Wai ta lundume, mǝdǝbǝsǝ gosum sumu, lɛrǝ bazǝ gǝruwa kɛsǝ nǝ mongǝ lɛdǝrǝ bune menye sǝmǝzǝ zafi. Ndisi u lɛdǝrǝ gǝrǝ iliro dǝngarigimǝ adi kǝlomu. Uta sǝkpadzǝsɛ edǝsɛ kǝ mǝnzǝr buke kǝlileye sǝmǝnɛwa. Togu nukpa dzǝsɛ uta sǝmutasa gǝrǝ dzǝsǝ som ndi kǝlɛdǝrǝ sǝm kasetǝba. Kɔɗ esi lɔmǝ nǝ kɔ ngutsǝnɛ, njitǝ nda kɔ mbawa, zǝ lɔmǝ otukanga, za okulɛdǝrǝ zǝ bi ɔngǝnɛ mɔngɔ. Za otu kadra za ndisi ɔngɔ bi kǝkadra. Kǝ ɛfɛ za ɔngǝnɛ kǝndulu. Lɔmǝ nǝ ɛmɔfugɔ ndisi lʋr bi katse eye mba. Likpǝ mǝtɔ na bwe. Lɛr bazuwa ban ogugusmu buku bǝlɔmu. Buku ban ukukur lɔmǝ bǝ ndisi ɗɔdǝ lɛdǝrǝ zǝzɛ gǝrǝ lɔmǝ kǝmǝsidɛnɛ. Kotru tuɗu mɛkǝlɛdǝrǝ bǝnebe. Lɔmǝ lɛnɩ ilidyemba. Buku bǝ ba ɗɔdǝ sili lɛdǝrǝ silɛdǝrǝ bǝ lɔmǝ kparǝ ogurɔnɛ gǝrǝ ngarǝ gimadɛ gabǝ ilǝnǝ ilofunye gon. Zakpa ɗɔdǝ somu lɛdǝrǝ bǝ lɔmǝ gǝrǝ ɗibǝr lugudyi madɛ zǝnɛ gǝrǝ ziye ediye ɛzǝlamǝnɛ kobɛnɛ. Buku ban ire Bible. Likpǝ mǝtɔ na ɔta. Lɔmɔ oteye mba kǝlɛdǝrǝ muku. Zauka edidi, zaugunɛ kazǝbuku, zauka lɛdǝrǝ gǝrǝ ɛrɛ oturɔnɛ, zauka lɛdǝrǝ zǝ kulu ini oturɔnɛ, zauka lɛdǝrǝ zǝ kanga oturɔnɛ, kpa kɛnɛ ziye tǝdreye oturɔyɛ. Kɛnzɛ sǝmini, solu sǝmǝsila kǝ bangɛ mba. Kɛnɛ zǝ lɔmǝ ukulɛdǝrǝ ziye ga oturɔyɛ mba zǝ lɔmǝ edǝnɛ kǝ rǝkǝnyi gǝreye gabǝ otiyen eyi gabǝ lɔmǝ otiyen za mba bǝlamǝnɛ. Ziye ediye bǝlamǝye kǝngaya kɔmǝ lɔmǝ. Likpǝ mǝtɔ na ɛsɔ. Lɔmǝ otu mǝzefɔdɔ gǝsǝmǝ kpurukanga. Za otu mǝzefǝkara gǝsǝm tsoŋkodu ɔdɔ. Za if iriye Adam kǝ Awa. Zǝ lɔmǝ ilǝ Adam kǝ Awa. Za ebo rǝkogbu ziye dǝ eyi gabǝ mengiye nǝ mba. Ziye ediye ɛzǝlam ga. Zǝ lɔmǝ otiyaka ziye gǝrǝ ziye ndisiye sima. Zǝ lɔmǝ ɔdǝnǝ kǝ kǝye ire. Za uka ziye edǝnǝ anǝ kufǝkaga gabǝ sǝm yakǝnɛn mba. La du kufǝkagǝ bǝ yanǝ yakǝn ndanǝ anawa. Ziye kalǝ lɛdǝrǝ bǝ lɔmǝ uku ziyen ziye anǝ kufǝkaga bǝ asǝnǝkɛ gǝ ziyen. Ziye luyu lɛdǝrǝ rǝlɔmǝ. Dǝ ɗɛbǝ iliro bǝ dǝngariye kǝ lɔmǝn. Za ebo ɗɔɗɔ ziye. Lɔmǝ ilǝ muluyi lɛdǝrǝwa. Za la gǝye gǝsǝm bǝlam yakɛnɛ. Nda gɔrɛ ziye mengi mɔkɔ kǝ ɗɔɗɔ gǝrǝ eyi gabǝ ni ana. Luyi lɛdǝrǝ ɗɔ dogu rǝkowɔ kǝ ɗɔɗɔ kumbu. Likpǝ mǝtɔ na inyi. Adam kǝ Awa dǝndi kǝ gowe bǝwe. Iriye Kaina kǝ Ebel. Kaina nǝ kɔ kǝmɔŋgǝ bǝsinyi mǝmbɛdǝrǝ Ebel. Kadǝrǝ bǝ keɗo za inyinɛ ufa. Zǝ lɔmɔ ebo ɗɔɗɔ zǝ Kaina gǝrǝ luyi lɛdǝrǝ bǝ Kaina mengǝn. Lɛdǝrǝ sinyofur lɔmǝ gɔ gǝsǝm bǝ ye luyinǝ mǝluyi lɛdǝrǝ. Luyi lɛdǝrǝ ifǝzɛnɛ gǝrǝ lɔmǝ. Uta sǝlolu wa zǝ lɔ rǝkǝnyi bǝ kɔ dǝngarǝ lɔmɔ kǝgyimaɗɛn za edǝnɛ. Mǝtɔ na inyi dǝkeri. Adam kǝ Awa anǝ kɔ kǝ ngitǝgye owe ziye ndisi etriye tuɗu-tuɗu sǝm bi gaba mba. Zǝ kufǝ Adam kǝ Awa etriye kǝngaya. Kalne ko ledr bulomo ba mukala. Loyu ledreye ndisi ngana ene mangana. Loyu ledreye ngboro fugo. Kangaya. Zulomo so mu ledr ufu ye mba kumongu mochini. Dangari nko odo. Oko ele ledr bulomo kangaya. Ire nowa. Zulomo kaza nowa. Ede pepu kurungba. Lomo ko ndere yom nowa ko bene sim kurungba va. Debu ko nowa tudu sili ku pepu kurungba. Sim sili gere mba nowa ndisi ko lorje gerbe sinyile de gabo ndisi ni mengiene ko do bolomu nugo kasogo doye. Yikal ne lerbu no komba mkala. Duko ase gere otom bisinyile. Mutona nyidabwe. Zulom dodogu bange kasidoye mba zunowa. Zunowa o tie sumu kurungba. Zunowa kume bene ko bene ota kume biye mba olie sum kurungba. Gini ko mba inyidota sum kurungba ku bange. Zulom dutumbotu. Dekachi sili nyidabwe zulom kasogu mongu medini kuwo bonolog gusum kanga. Sum sili chibwe zini dutu ni dusog kanga zamba. Zum sidi lutune gizi imade gabo danisum kurungba wan. Zie ewini do ye mba. Nowa ko bene denye tiji sim kurungba. Gizi eleniko led bulomo kungunga. Likpu mutona inyidota. Zuturusum bi edene. Zobu nowe ede tiji kangaya. Ngiti ada nako Abraham. Nako jibu elomo zangu ledra madi. Zulom ibngbanga za kedu kufa ne etri zie edie kundru zie. Abraham kume bene Sara ndikene ko uwe wa. Kene zie ndisi otkomie tumadi grungbanga bulomo otroye. Sumboko ni ndago ngokieni zie ndikou ira Isaac. Lomot kongbange ne grzine mengeledre mukparne gsum Isaac. Kukufune zie die kundru doye. Abraham nuko kpak ngitijei owe gsum ngitijei kare. Chembo bene ngaro bene ire ko Ismail. Zadene bu Arabe. Likpu mutona inyideso. Ouga bugusum Isaac ologunia ibunre dindolia Israel. Kingaro uga buba Isaacin Musa ngungu kole lomo za erngir lomo. Zulom ndolu Musa delanda dodrnu kulomo. Zulom ibuloren grza doda zijene. Zu Musa ekogune gedelanda kumekele sokolanda. Loru bulomo nugru yemba. Loru bulomo emofugo. Lipu mtona soko. Loru bu lom bu ye zumusan no muta sene gir yemba. Loru geren disi uku zize edizi ilolomo. Zizi nini za kpakı ngunguledra. Lomo bun kedon. Ndazi mingi lile yewa. Zizi ndisi zingungu ngunguro ziyewa. Ndazi lobu ir lomo gbikpewa. Ye edinotogu sil kedo dudowroye kinin zilomo. We edini bundru zubu ye kambagiye. Ndazi ofu yi wa. Nda sodu kara togu odo bụ ndabe iwe anụwa. Lomilene zigi sodu roye gbekpe wa. Ndazi ugwugwu wa. Ndazi ukwuranga wa. Nda otukpo igbela fie wa. Likumtona soko dakedo. Simsil jere toguji loyo loru bolomo idongonzu samu banga zulomo. Bangane noyo dibkachi gibo loyo ledren. Za do da zigi loyo ledre kidine loyo go loru bolomo. Geza sinyofu rulomo go. Bangenen disikododo lili ledgr mongu mibi zulomo. E mibi bulomo gu kurone gu menje na gerdi boy bisinyi ledre buji gabo ni ili ledre bu e mibi bulomo germulo ili ledre ye. Lom diskosom ledger kas Yesu sagiana. Gerza idene ka demi bene. Di boy lo ili ledre ne bijemba dada. Lomo kene zituru ne bene. Zie ka kene sum Bible. Okunu kene gir Yesu. Uraka o kabliki. Blam emibe gir diboy bisinyi ledre buje saguba. Lipum tona soko dabre. Arni Yesu sum kparu loru. Kasinu ko malaika komere zo kara bungara ko dadwa kirni Maria. Kornu ko wozi Yosefa. Zu malaika ka zu Maria kede aidi ko guzu do lomo. Maria okogo kede lomo ku chonguru bo otu erke kukanga sumledrumuku. Okobo kede lomo numengler bo elmengen. Zako eleler bo lomo bokun. Madi sum kparu loru bo lomo ukun lomo nu bu Yesu. Zu malaika oguye nezi Yosefa sumduru. Zauka za kede lomo nu zu malaika okuler zi Yosefa kum Maria. Edisi firo unen Yesu. Kazi ya yomji zi Yesu otundru lomo za asne koturangba. Kome bene Maria ji sumbu arno unen. Likpumutona soko dota. Sumsilne kona njare Yuda ilko oli jenemba. Za ibu loru. Kedi jedini idumbas aba sumgare gerdoliye. Zi Yosefa ku Maria ko ndabiye sumgare Betleheme. Bogunirin owlolne ko lolu dichua. Diche duchine ko gomba mo duchu kije. Zi enderie dodo die sum dichu bange. Ona dindiko gu Yesu. Kundulu ne nizu malaike ologie zi ibabu bange. Bokoni yakirin. Zokuler kede mukparogo uban nugugere yomje. Arnuwo go gbokra. Tsada jitudu malaike oguye gukomere. Disi oku kebi kumbofu lomo. Zi ibabu bange inye nderie uru maarogo we. Zie uku tata lerzi yi kazbu malaika ukunun. Lipumtona soko deso. Bible kudot zuz blamnewa ga chigitu Yesu bukono downen. Okonu zuz ya Yosefa ku Maria de bonuko Yesu ngaske sum Egypt gezubuko Herode elzine ufuo. Ndagerizi ndabulo gro kene sumo kang bu Yuda sumo gara kirne Nazareta. Yesu ngborko ku blam somledre. Kur kobu gezubi kidrubulo mon koke. Sumbuko Yesu nkusum bisoko da buen. Zi Yosefa ku Maria ndere kesum Yerusalema. Zandi sodler bulomo ku jibu dodledre pa ku jibu mbroko jibu yude. Za uye kuntujiye pa kulugler zie. Ni kompa kunjiroe gzu mbrokler bulomo bonu gatar Yesu. Sumbuko sumbibi Yesu nichikele da sokun za tonne dodler bulomo. Zije ndi siengungler bundisu dodan zenye mba uwa. Milik tata soko denyi. Yesu niko kumongur ko buguzulomo. Za ndisi mengu mbrokledre. Ndisi kolipu komu jiga budutu mudutun. Za kwandi sukuler zi jiga boyunun zi auruya. Za kwandi nderne deni. Mengu tudu mbrokledre de komu je. Za doda tumade kidog guzulomo. Rukobu bulomo nuke. Ndisi sukuledre za mengu tumade kazubukun. Yesu niko mu kpari ne pi gizijemba. Yesu mengiturum brok blam ledre. Zi endisie lod katsa. Yesu nko i il ye zie diemba kirkinye. Yom ji ndie dem sir blomo. Yesu lien ler mbawa. Menjen fla blamler blomilen. Ogudodo rikinyi bulomo zije. Girde buluguye zilomo. Bukenen njitije bisinje ne kobo. Disini dodo ler bulomo. Iline ko yesowa. Iline ngunga ya ye dewnu lor bulomo gonuwa. Ni ye iloiledre. Mbede orofugo. Iline ngunga ya Yesu guzulomo kpanuwa. Zie ndisie ukuranga kiri Yesu zie tudigbuwo. Zie ochuwo. Zie askere ko digbuwo des komchinirda. Zie ko pandisi kuguwo. Yesu niko kuchonguru. Gere uchom ye. Ilene wa. Okodu kangon ka deimibi. Zino ine kad eimibi gere lugoi luiledre eze. Tidren ko eimibi gere lugoi luiledre bujemba. Yesu imbuko done doro buje. Bukona ni dodo gezayen. Liku mutona soko denyidabwe. Asker pepen ko Yesu dungungbakaga. Dichi ngungbakaga ne sumugu chidaga. Dingi Yesura. Za oyine. Simsilnen duko ufu yiluiledre kene. Yiluiledre bre otunuko ye kene dungungbakaga kadrumane. Yesu luyen ledre mbawa. Nien modorji. Mengene bisinyi ledre mbawa. Sumkadrnen Yesu yuko gurluiledre buje. Oyukogoro igabo ni itidri. Pake gabo ni igu ndikogie. Ombobo oyunu deboy bisinyi ledre buji gabo elenologu gusumlui ledre en. Zie ngungu ledre Yesu ka deimibi groye. Sumbu Yesu oyun dodumbigi eimibugo. Ugoy lui ledre buje gomba keblam sama bengar lui ledre wan. Lomukuya mongon sama botas mutasin nogo guzu bu Yesu. Dodumadi mo ongon samu gom. Lipu mutona soko denyidota. Isogu Yesu ukunuko ya akadi ofuni Yesu gofi. Bukenen rangani ya ranga. Sumbu Yesu ndungungukaga zezilama bukike surone ogune dibumbu Yesu ota sumugwene. Zakpa dibu mongolanda otudututar gune kene. Simsilota kisindondo zikare nderiye sibi griyembi. De ogundike landa gburgboyinugo. Yesu ndalo neo. Anako kunjiri roye kurun ndik malaika gbe motoriye. Ziye uka kidi Yesu nitidri. Ziji mukasi ga bogiye zilomo uka ziye fo kidi Yesu rugo gusumumbu. Lipi mutona soko denyi deso. Sumbu Yesu rugu sumumbun zandisine gamne dingar jim kasene. Kodr keye kane keye. Thomas kembu jim kasene ukukoler Yesu kidine ngunganewa. Botogu noru katsi musumar bu pepin sile kene zini otka silni sima ki nen fungunguledra. Yesu kpanda bulugorone ziye. Kadrumane Thomas nkobu ngariye. Yesu kulerza zautunubi za ngunguledre Yesu madi. Yesu kuluguledre. Ngungu guzu buluruman. Bulamne ziji gabu ngungunuledre. Ngar urunumawan. Lipu mutona chikere. Simsili chibwe dakatibu Yesu rugu sumumbu zandi sologunu zije zitudje ura yakadi Yesu nutidri. Zisili utasini zi Yesu. Gerindabu ne komere gizi mengonzu mokene bogu granugo. Zi Yesu kuler ziji mukasene edisindere ukuler bumenguwo jije diso kangona zamba. Kazibuko imkasene tornu ndisi lurlo kacha sumbinyi der komeren. Zanda gonder ne gbala daga za lelne komye sumburungu. Chada zumalake bre ogie. Zia kuler ziji mukase kedi Yesu ne gerkpanda bogu kazbenderen. Yesu nchak bago bebulomo. Yembe yigabo ngungunu ledrene lodikachine. Yesu likpumsidigo zize oguze belomo. Likpitati chikere dakedo. Girdi Yesu dungbungbu kaga. Yesu yuguru yomu yi loy ledre, gizi dodo bu loy ledre. Yesu luyen ledruwa. O yugurdi boy loy ledre bi fungarze kulomo. Gbungbu kaga ndisido da zize kidi Yesu nu dra luyenewa kad kabriki bulomo. Ofunu wo groze. Sombungungu ledre Yesu gon edizoto moloy ledre. Lomo oto moloy ledre ze zize. Yesu digbo ze ka dogbu lomo. Kpaka de ezilamne. Likpumutona chikere dabwe. Sumbuko Yesu ntridri okuko tudu chike girza sakije girzie utar lom. Rodu kudu misidi nubwe. Yitorni imba de mongu misidi bolo ledre bo ndisindero diotije sumu dodo kumbu. Azuko ku luiledre busa groze bo guguzu eidribi bo Adam muzef bulunduzen. Luizugo kundisi menglerga bo emenur lomuwan. Yesu ku gozuze yakade edizotom mongu msidi zize oguze dowu msidi bendero gube lomon. Azol dowu msidi nen du kilele Yesu. Azol dowu msine du koto mulu lereze kungungu lerumbu bu Yesu yiwo dungbungbu kaga gerluyu lereze. Gerde asenzi odri zi Yesu gusumbedi iwa. Edo kaza lomo aye duyi monguji bunadradra. Mo kuzi made muloigo mungungu kudu Yesu dungbungbu kaga gerluyu ledrama. Edotom lerre zuma. Zi yem mbedma. Zi oto ma kad bukeri obeyi. Melgo lodum sidi bukachi Yesu. Gerziz ndisi zikene belomo sumbu mayoyon. Mbofei ziz baba lomo edikene. Likpe mutona chikere dota. Lomo de bukoje mba kedo kachisidoye kubeye mba. Sumbu ngungunu ledri Yesu niye gomba obulomo. Aniye gisum sidoye kijeleye. Muke kere ni gomba gisum kufu kedo. Kufu bulomo niye mba kedo. Gizibu ingin ze ki Yesu. Azu gomba do musidi bendero gubelomo. Lipo mtona chikere deso. Sumdul kedo ziji dodledre okirne nokodimo ogne gr odr ki Yesu. Zi Yesu kulerza zombun koma mumbo. Yesu yazani yibo eledi sumkufu bulomo anandik logu omundik logu. Sumbologu zu sumkufu buze busagban ndikinize tisima. Sumbologu zu sumkufu bulomo kazi ndikinize mukandize. Muzefu marji nigusumkufuze. Bube marji nigusumkufu dow lomo. Chongur nda zize oilobu rozewa. Dow lomo ndisi ibu mukande tidrizizine. Togu ngonguzu ler Yesu gon. Zize oguze kad mukande yibulomo. Dada gizi Yesu ndabogu komere. Zadi chom ler zigi mukasene. Nen giri kasogu dow lomo. Dikatsi sili soko. Bonen ndern. Ne ko sili budowuru zi yude giri mbofu lomo. Tudu yude gabu ko achibi ogunu komba sim Yerusalema. Giri zie meng birkinyi bumongu siline. Jimkasi bu Yesu niko mba iri. Chada zi dow lomo ogune. Za dochi jimkase kazibu ko Yesu kun. Zu yude kingit je gabu ko nioren zie liye mili. Zitariye idrin midri zie ndisi uwuledrubu jimkase ndisinu uka simu tare. Ngunguta gerbelam ledrubulom bumenguwon. Rukobu dowlomo ofugo. Kazibani ɗo lomo olugosu madi kristane mba zaɓi tsɔnguru ziya ndisi iler bulomo ku Yesu kingaya. Lekpu mutona chikere denyi da kedo. Ada jiller Yesu nda. Niyan kazi jindi sinder sum matuluru. Zandi sidikene kutune sum mulu gizibu mongo ndasimawa. Sum bo otu somlere go sum Yesu na kazi ji. Ndisinder dem sidibumbi sum kadmongo. Yesu kuya mai bimongo sagona. Toguji lo duma nderen sum matuluruwa. Lomo ibu madido lomo gerza ndisi sakze kododeledre zigi iline gere msidiyene bitidri. Melekutata chikere denyi dabwe. Kristano no mukandiji elizine ndisi ukurlomo. Zin idine kumbo fei kidilomo otomu luiledene gozine. Ibungunguler Yesu Kristo gon asi mengu mangbowa. Ndakpa mengu okuwa. Ndakpa uguguwa. Ndakpa ene nizili leye kingit lomewa. Madido lomo ndisibu chongurne. Zi kristane grotom mengu muluiledre zie mengu du ledblomo iluwo. Mutona chikere denyi dota. Togutar bendinder de blam sidi blom ilen zodo il mebene zikara ot du kwor bene emofugo. Ne ledbu kurlo ndisi uka zie ndisi sakroye dengbie. Zie kpa ndisi rod tat ledre zobe gre illomo. De illomo kangaya kot du kwa. Tarmbo tubu kristane bendisini inini kemeng moke kedo zilomo emofugo. Mutona chikeri denyi deso. Yesu dodeler zigilo dikachine. Edene il ye mbam ili. Togukpa yi sogi. Edizi sake ebuni isum dodo. Pakingit je igabo. Sidoye kumondolome nipi. Yesu likpuko ledre. Gorodo bunder sum garangita. Zi indikumside. Ndikuwo. Zi ochuwo. Kangaya za ko tunubi. Zingito do gusum mondo bulomu pi. Ogu ndikuwo. Za ko sakuwo. Gizi bunuko sum nduwo. Ndujen ko kesi gizawa. Yesu azizini edizindi simeng bulamler kene. Mutona chikere da soko. Kitche ndisini odru ku satana kpaka bisinyi dolom. Kene ndisini kpa ngunguler imale. Dada gizi iline ko ler Yesuwa. Yi lodikachi Yesu otasizie lodikachi bichai dolomwa. Asen kpa zie eringiri gizi yewa. Kpak mengi moku keiwa. Rukobu bulomo romdu satana kubichai. Dolome kililei kpak imale. Kristane yingungu ler bulomo. Parun gopi gre ler satane kubichai dolomo. Zie ndisi ngungu ler bulomo. Ereze satanwa. Aji ndisi nduju lomo gre zam ndisi bandize. Melekutata chikere da soko da kedo. Desi bisinyi do lomo uluko sumungitodo. Nukomodene kikada kpak nyare. Za dechine mba gizi chonguru bu bisinyi do lomo. Bukosima. Zie sodno zie krukobu. Ya idinologu gusmodne zie ko ologie. Zodne ko omne gizi bisinyi do lomo bukoni isima. Zanderne ndisi mbofledr bu Yesu menguo. Yesu nuko kumongu rukobu du bisinyi do lomo. Yom ko tuduje bukoni modie gizi bisinyi do lomo. Satana ku bisinyi do lomo. Edinba uwuled bu Yesu. Togai modi kubisinyiledre, edindaji lafie kristane, zisinin ke zilomo. Edisundujur ko buguzi Yesu. Zaugune dibadaba. Togu ilizi Yesu kotu dukuwa na ndisimize kudolomo. Chongura ndisi yomze. Asen zi satana ufuzewa. Milikutata chikere da soko da bue. Kachikarimba Satan disuzo bulomo gurukabu ni ilodu kachi Yesu. Satan ilizi ye ligichi lomo. Komisiri bulomo. Zakwan disi londo ze keiga bo kazi kesi bulam bongo bulam taba bagorozizi ndisi ze il bisinyi ledri gabo kum mata tileje. Satan disi londo ze kide geren emrom dulomo. Iligiri londo ze kide e geren nibu rikinyroze kingaya. Kene Satan nien jiranga. Disi londo ze jisimze esinur lomo. Madi do lomo ndi sak zene girizize disi ze blamne. Sumbu Satan ndisi uzu zen. Gazibu otu somilere zigomba zi Yesu. Zizi ndisi ze lodukachan. Mutona chikere da soko dota. Zi Yesu okuchikaba. Zopuranga otom bebe zanderne gbala somingite gara. Za mengi tudu bisinyiledre iri. Zandisi gaman kachikare. Za sinyonzi kesi bukobu ebuzan mba dumsiri loiledre. Kachibu kesi ukuguzan zumongu bo otunada. Zedin kileri kingaya. Zedin kumongu leri rone gazi loiledre ne. Zanda bulugurone zubune gerza otom lerzine. Boilikowo kingaya. Zako di bulugwo be. Chikaba ndi suka zize kidi togu loiziledrego. Madi edizi luguroze gsum loiledreze. Gazilom ilofuzego. Bagazumbu bu Yesu oyuwo grozin. Lomunotom loiledreze zize. Zakpa di buluguze zine. Malikutata chikere da soko deso. Ei bu kristane ni menge ndi. Togu ni kindi royin. Anu ndi sini ni zi Yesu. Dongungular bunu menge. Bunu tas mutas. Edini ni la du zulomo. Dagban zi ikaga kirki jima lenuwa. Lomnu ko kuchonguru. Gersi kpoguji gudundia. Togu elin. Zakwa saki gerzi utogu. Dublam kaga. Lomundi si ilze. Zandi suru bikaze. Lomundi suru bikaze. Kristane ne. Gazi satana. Ndazeri ngiriwa. Yesu nkize. Zaibu bikidrizize. Sumsili bazi kudodo. Mutona chikere da soko denyi. Owuzumbabu kadinogu azuyo. Ebun mengi zizindi. Bible kurlo mondisuka yakede sum Kristo azuyo. Zililize nderne zingere Yesu Kristo. Utasenze zilemga idie kileri wa. Ndazeri ngirumbuwa. Giza ozubu lomundisi ilze kingaya. Zandi sakze kusum loilere sum iluru ze ki Yesu. Wabi ogoro bisinyilere ze. Gigabo owonuler bulomuwa ke blamler gere tujubdaduwan de kachumbu anader sum dodo goza asana gerler bulomugo. Malikutata chikere da soko denyi dakeri. Eiga bulomotier jimadin mokayen mba mungungutsa. Komu jini gurlurbi. Bili jini guruledre. Tar jini grane kodro. Ei motu rujimade mengin moko mba kedo. Togu kemben kindia mbokongo. Jisani jimade owene mba mowo. Lomuko ya kede Kristo keiga buri jimade mba kedo. Jimade kedo na kanisa bulomo. Ngeri Yesu no dijimade mbane. Lomo no kuma ko gir kristane ke kedo mba. Kazi do dukur lomo oku kebi do deledre o dei idei. Kedo kedo mba edin mengmoko zulomo goro za saki imade za ono mowo. Kristano edin loro ede ndisi mengmoko mba kedo togunda kenewa rukobunda sim imadewa. Meliptata chikere da soko denyida bwe. Kristano edin ndisi ndikim ndiki kala fie bundisi numbo fulomo. Ndisizi awla de Bible. Zizi ndisizi uku kebi kumbo fulomo. Zizi ndisize yoku silze gir mengu moku. Lom ya dizot komze gir som dikle drumbu Yesu. Yi bulomo bon ndisi anambata kewe fin koro bon samu bulomon. Ambata ndisi dodu kurubu Yesu buko pepuno dungbungbu kagan. Ma ewe koro ndisi kododu sama buko lefu gurmulo ile rezin. Aji som dikle drumbu Yesu kene ji kadrubugun ndabogun. Malik tata chikere da soko denyi daota. Sili nogu karne Yesu ndabogu ne sokangana gukomere kazi bukona mochun. Na ndabogu dodu kufuji bolomo bo ilele. Yesu sikpogu ji gaboyunun mba go nedekachie mba fo. Yi bolomo gabunia kitudrin ani nyikeye. Azin dik kinjere Yesu sum sila. Zizin disi zikeye zafi. Yi gabo elen bolomo wani ane enyi daba zie dodie sum mude bolomo. Ozua Yesu ndabo kubedi. Otasi mutasa zizi dizimbanzi ze kodongu Yesu. Melik tata chikere da soko denyideso. Kazi bukaga ndisi ndikogu manu nen. Dowlomo ndisi ndikogu. Balamu kufene butidri simu kristane. Yesu kuyakeduma mbigum kaga asibese sil kaga. Togundi sisum mazum ndisi sumse as ndiko gutudu kufutidri. Madi do lomo ndisi ndisi sumse za ndisi mengu mako se sumbedse. Kufu bundiko guno sumse ne rikinyi eloro kidri. Kot komse gerblam ledre kuduku ledre ku ledre ku bandrose sumtidse. Togun kpari sil kaga ane newa ni ilagoya dawa. Doine desforsima. Ilo dika Yesu edindiko kufuye kangaya. Lergere ndisi kofiri ke bondro zubuze lomo gukomere. Mutona chibwe. Yesu kuzu igandisin lo dika chene kede edisindere okutatele bade chene ban zilafise mba. Gerzie omie gismulo iledre. Gezi tudu je ndisi nonzu komie gerler gabu kristan ndisin ukan. Ni ene zie leder bo ode bene esima wan. Ndisin somo ya igabani pi gerdia. Ndisin meng ke kene gerdi. Ledre bedi. Togu ay kristan bo ele leder blomun. Edi sakala fie de o leder bo. Ya kede blam leder bo mochuno ban gerjemba. Do lomon di sakze. Zeze ndisi ze o ledre kukutata kazibu ndisi zilo dikachi Yesu ba. Edisu odiledruba. Woita lendume mungungo kidi kaset ban nko blamne zise. Zakpa sakse gre ziso de ba blamne. Ei bumbigi kristano ngungun. Pakum sil boni ndis kachan. Otasu mutasa zisindabu se ke daba gre zisu uwanda muwanda. Nukwa mutasa ne gre zistor kaset mada. Sombebo notasa gre ndisi se somlogo modor blamle geren. Edin do jiroi. Mulo dum sir bulomu goza blamne. Kazbu ma ilan milile drumbu Yesu boy dungbung kaga go. Gerza edene ka demi be gro loiledra ama idodro zulomo gusumbedi il yemba mi ili zakpa ili.